Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Нӕ республикӕйы райдыдта Уӕрӕсейы Федерацийы президентон ӕвзӕрстытӕм цӕттӕгӕнӕн куыст. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады байгом ӕууӕнчы телефон. Алкӕмӕн дӕр йӕ бон у сывзаргӕ проблемӕйы тыххӕй фехъусын кӕнын. Цӕгат Ирыстон-Аланийы Мариинаг театры филиалы артисттӕ Хуссар Ирыстонаг аивадуарзджытӕн равдыстой балет «Фатима». Нӕ республикӕйы райдыдтой кусын Уӕрӕсейы президентон ӕвзӕрстытӕ ауадзыны фӕдыл организацион фарстатыл. Уӕрӕсейаг минӕварады информацимӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны территорийыл байгом уыдзӕн 11 ӕвзарӕн фадыджы. Нӕ республикӕйы дӕр райдыдта Уӕрӕсейы Федерацийы президент равзарынмӕ цӕттӕгӕнӕн куыст. Бӕрӕг куыд у, афтӕмӕй уыд уагъд цӕудзысты ацы аз марты ӕмбисы. Куыд Уӕрӕсейы, афтӕ нӕ республикӕйы дӕр уыцы бонты байгом уыдзысты цалдӕр ӕвзарӕн фадыджы ӕмӕ нӕ адӕмӕй ацы бӕстӕйы ӕмбӕстагдзинад кӕмӕн ис, уыдонӕн фадат уыдзӕн ӕвзӕрстыты хайад райсынӕн. Нӕ республикӕйы Уӕрӕсейы минӕварады информацимӕ гӕсгӕ Цхинвалы байгом уыдзӕн ӕхсӕз ӕвзарӕн фадыджы, фӕйнӕ иу районты ӕмӕ Къуайсайы. Ацы хъуыддаджы Уӕрӕсейы минӕварадӕн ӕппӕтварсон ӕххуыс бакӕндзӕн нӕ республикӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрад. Ацы хъуыддаджы мах дӕр хъуамӕ райсӕм активон хайад, загъта нын ацы министрады сӕргълӕууӕг Джиоты Ӕхсар. 17 марта этого года в Российской Федерации будут проходить выборы президента Российской Федерации. Для жителей Южной Осетии, подавляющее большинство которых также являются гражданами России, это весьма знаменательное событие. Как мы знаем, Российская Федерация является основным гарантом мира и безопасности Южной Осетии. Южная Осетия всегда активно принимала участие во всех избирательных процессах, которые проходили в России. И, как показывает статистика, Южная Осетия всегда находилась в первых строчках стран, которые наиболее активно голосовали на этих избирательных процессах. Для нас, для граждан России, жителей Южной Осетии, важно принять участие на этих выборах. Мы все прекрасно понимаем и знаем, какую большую помощь оказывает Российская Федерация для социально-экономического развития Южной Осетии. Мы все прекрасно помним, как Россия исторически всегда приходила на помощь Южной Осетии. Уымӕй дарддӕр ахсджиаг у ӕвзӕрстыты бонты ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны фарст. Уый тыххӕй хъӕлӕс дӕттыны бонты барадхъахъхъӕнӕг органтыл ӕвӕрд ис стыр хӕстӕ. Президент Гаглойты Аланы сӕрдариуӕгадӕй цы ӕмбырд уагъд ӕрцыд, уым йӕ раныхасы нӕ республикӕйы паддзахадон ӕдасдзинады комитеты сӕрдар Олег Ширан банысан кодта, сӕ куысты сӕйраг хъусдард ныртӕккӕ здӕхт кӕй у ацы ахсджиаг цаумӕ бацӕттӕ кӕнынмӕ. По линии Комитета госбезопасности оперативная обстановка под контролем. Работаем по плану. Основным моментом в нашей деятельности сейчас является подготовка к реализации президентских выборов Российской Федерации и обеспечение их безопасности на территории Республики Южная Осетия. Работаем в тесном взаимодействии с ФСБ России. Проблемных моментов на данный момент не фиксируем. Абон ма Уӕрӕсейы Федерацийы президентмӕ ӕвзӕрстыты бонмӕ нӕ республикӕ аккредитаци ӕрцыдысты 36 журналисты. Уыдон уыцы бонты адӕмы зонгӕ кӕндзысты ӕвзӕрстытӕ куыд цӕуынц, уыимӕ. Списки журналистов государственных СМИ мы отправили в российское посольство в Южной Осетии, и эти журналисты будут работать в течение 3 дней голосования, то есть с 15 по 17 марта. Соответственно, журналисты, которые прошли аккредитацию в российском посольстве, могут посещать эти избирательные участки, смотреть ход голосования, активность посещения на протяжении всех этих 3 дней. Вот. Ну, насколько я знаю, еще аккредитованы журналисты российского информационного агентства «Спутник». Афтӕ ма ацы аз фыццаг хатт ӕвзӕрстытӕ уагъд цӕудзысты Уӕрӕсейы ног регионты Запорожье ӕмӕ Херсоны областты, стӕй Донецк ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕты. Плетьяна Коцтаида информаци рауагъд абон. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады гом ӕрцыд ӕууӕнчы телефон. Уырдӕм фӕдзурын йӕ бон у алкӕмӕн дӕр, кӕцы медицинон лӕггӕдтӕ исыны рӕстӕджы сымбӕлд проблемӕйыл. Уыцы куырдиӕттимӕ зонгӕ кӕндзысты министрады къухдариуӕгады. Нӕ республикӕйы Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад бакодта ӕууӕнчы телефон, цӕмӕй не мбӕстӕгтӕн фадат уа рынчындоны, науӕд та сын поликлиникӕты цы проблемӕтӕ фӕзыны, стӕй сӕ цы фарстытӕ тыхсын кӕнынц, уыдон тыххӕй радзурынӕн. Ӕууӕнчы телефоны бадзурӕн ис райсом фараст сахатӕй изӕры хсӕз сахатмӕ. Благодаря горячей линии граждане, гости республики смогут узнать всю необходимую информацию в сфере оказания медицинской помощи. Ранее телефон горячей линии находился в приемном отделении РММЦ, но так как это мешало их работе, теперь звонки граждан принимает сотрудник Минздрава Республики. Проблемные вопросы будут рассматриваться и решаться в рабочем порядке. Также хочется отметить, что у Министерства здравоохранения и социального развития Республики Южная Осетия есть свои страницы в Телеграм-канале и Инстаграме. Ӕууӕнчы телефон баконд ӕрцыд, цӕмӕй фӕхуыздӕр уа адӕмӕн медицинон лӕггӕдты ӕмвӕзад ӕмӕ сын рӕстӕгыл цӕуа ӕмбӕлон ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕххуыс. Ӕмбӕстӕгты хъӕстытӕ ӕмӕ фӕндиӕгтӕ исдзӕн министрады кусӕг ӕмӕ уыдонимӕ зонгӕ кӕндзӕн йӕ къухдариуӕгады. Алло, здравствуйте, Министерство здравоохранения Республики Южная Осетия. Ӕмбӕстӕгтӕ сӕ хъӕстытӕ ӕмӕ фӕндиӕгтӕ сӕ бон у ӕмӕ ӕрбадзурой телефоны мӕнӕ ахӕм номыртыл. Гӕззаты Елена Коцты Рауль, информацион рауагъдабон. Россотрудничествойы минӕварад куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй республикӕйы уагъд ӕрцӕудзысты Ленинград блокадӕ ссӕрибар кӕныныл 80 азы цы хӕсты цытӕн мадзӕлттӕ. Уымӕй дарддӕр ма ацы аз ӕндӕр историон бонты цытӕн фӕнд кӕнынц алыхуызон мадзӕлттӕ ауадзын. Хуссар Ирыстоны Россотрудничествойы минӕварады сӕргълӕууӕг Сергей Комиссаров радзырдта ацы аз цы куыст хъуамӕ бакӕной, уый фӕдыл. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы къуыри уыдон ауадздзысты цалдӕр мадзалы, кӕцытӕ нысангонд сты Ленинграды немыцаг фашистты блокадӕйы ссӕрибар кӕнынӕй 80 азы кӕй рацыд, уыимӕ. Четверг в помещениях Национального музея мы планируем открыть фотовыставку, посвященную этому событию. В пятницу будет организована и проведена онлайн-конференция. Организатором выступает Музей Победы Москвы. Также мы планируем показать художественный фильм абсолютно бесплатно. В Чермене в четверг будет показ кинокартины «Блокадный дневник», свежий, 2020 года. ГТРК «Ир» также согласился продемонстрировать художественный фильм нашей старой советской эпохи «Блокадная симфония». Сергей Комиссаров ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы аз ауадздзысты бирӕ цымыдисон мадзӕлттӕ. Уыдонимӕ поэт Александр Пушкины райгуырдыл 225 азы кӕй сыххӕст, уый дӕр. Афтӕ ма Уӕрӕсейы ног историйыл дзургӕ организаци ӕрцӕудзӕн Хъырым 2014 азы Уӕрӕсейы скондмӕ кӕй бацыд, уыцы нысаниуӕгджын бон дӕр. Банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, цы мадзӕлттӕ бацӕттӕ кӕнынц, уыдон организаци ӕрцӕуынц нӕ республикӕйы минӕвӕрттимӕ иумӕ. Зӕгъӕм, афтӕ банысан кӕндзысты композитор Галаты Барисы райгуырдыл 135 азы юбилей. Афтӕ ма Гайто Гӕздӕнты йӕ уацмысмӕ гӕсгӕ Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театр цӕттӕ кӕны спектакль дӕр. Была открыта выставка, посвященная деятелям и представителям интеллигенции, которые в свое время уехали за рубеж и двигали русский мир, скажем так, с позицией людей, которые вынуждены покинули родину в 20-30-е годы. В рамках комплекса этих мероприятий на базе университета был организован круглый стол, посвященный Гайто Газданову. В настоящий момент театр, Госдрамтеатр имени Коста Хетагурова готовит спектакль. Мы ожидаем, что, наверное, где-то в феврале, начале марта будет премьера. Ну, фактически большинство мероприятий, которые нами организуются, они проводятся совместно или мы, так сказать, являемся соорганизаторами. Основными организаторами выступают организации соотечественников в республике, общественные организации, такие как Ассоциация преподавателей русского языка и литературы в республике, Русский мир. Сергей Комиссаров ма лӕмбынӕг ӕрдзырдта ацӕугӕ азы ӕнтыстджын куыстыл дӕр. Фӕззӕджы уыдон сӕрмагонд программӕмӕ гӕсгӕ куырдиӕттӕ райсынц Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлдӕр ахуыр райсын кӕй фӕнды, афтӕ ма йӕ квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕнынмӕ чи тырны, ахӕм адӕймӕгтӕй. Сергей Комиссаров Россотрудничествойы сӕргълӕууы ныр цыппӕрӕм мӕй. Ӕмӕ куыд банысан кодта, афтӕмӕй Хуссар Ирыстоны йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд кусын ӕмӕ цӕрын, уӕлдайдӕр та нӕ адӕмы аудгӕ ӕмӕ хъарм ахаст. Так сложилось, что я в разных часовых поясах побывал, и в России, и в советское время, в Средней Азии жил. Поэтому я очень быстро адаптируюсь. А здесь я фактически ощущаю себя как дома. Не ощущаешь себя человеком, который с оглядкой смотрит или как-то ожидает какого-то подвоха или каких-то восточных хитростей. Нет, я здесь очень комфортно себя чувствую, очень быстро влился в коллектив, очень быстро познакомился со многими выдающимися деятелями республики, ну, со всеми фактически ключевыми руководителями. В таких условиях я бы работал долго. Уататы Алена, Остаты Зауэр, Тата Оксана, информацион рауагъдабон. Беларусы ирвӕзынгӕнӕджы боны цытӕн ерысты хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыста нӕ республикӕйы Уӕлвӕткон уавӕрты министрады командӕ. Уый тыххӕй брифингы рӕстӕджы фехъусын кодта ведомствойы министры хӕдивӕг. Турниры тыххӕй у Кокойты Анжелӕйы ӕрмӕг. Белорусаг горӕт Бобруйскы фӕцис ирвӕзынгӕнджыты ӕрвылазон гом турнир, кӕцы уагъд фӕцӕуы ацы республикӕйы нысанцӕуӕг ирвӕзынгӕнджыты бонмӕ. Белорус, Уӕрӕсе ӕмӕ Абхазы минӕвӕрттӕй дарддӕр турниры хайад истой нӕ республикӕйы Уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министрады ирвӕзынгӕнджытӕ дӕр. Алы командӕ дӕр ерысты равдыста йӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ арӕхстдзинад, уӕлвӕткон уавӕрты куыд архайын хъӕуы, уыдон тыххӕй. Нӕ командӕйы уӕнгтӕ сӕхи куыд равдыстой, уый фӕдыл йӕ пресс-конференцийы радзырдта нӕ делегацийы сӕргълӕууӕг, нӕ республикӕйы уӕлвӕткон уавӕрты министры хӕдивӕг Алан Захаров. Прием у нас был очень теплый. Там встречи были на уровне мэра города. Каждый раз он присутствовал на наших церемониях. Начальник МЧС, естественно, города Бобруйска. Мы были в первый раз, как бы дорогу открыли, и сейчас в дальнейшем уже они проводят этот турнир ежегодно и стараются пригласить туда вот, как больше людей. В этом году у них получилось только 14 команд. Инал Захаров куыд радзырдта, афтӕмӕй Уӕрӕсе ӕмӕ иннӕ командӕты сконды уыдысты профессионалон спортсментӕ дӕр, фӕлӕ уымӕ нӕ гӕсгӕ нӕ лӕппутӕ равдыстой хорз цӕттӕдзинад. По каждому виду подводили отдельные итоги, то есть по перетягиванию каната мы заняли третье место, по мини-футболу пятое место и по подъему в окна четвертого этажа по штурмовой лестнице мы заняли четвертое, это шестое место. Ну, это очень хороший результат, как по нам, то есть там было 14 команд. Из 14 команд по подъему по штурмовой лестнице заняли шестое место, но мы боролись с действующими чемпионами мира, а также 80% из них были это мастера спорта по этому виду спорта. И показали вот такой результат. Турнир хорз ахъаз фӕцис йӕ хайадисджытӕн кӕрӕдзи фӕлтӕрддзинад хуыздӕр базоныны хъуыддаджы. Уыдон лӕмбынӕг сӕ хъус дардтой сӕ коллегӕты архайдмӕ ӕмӕ сын феххуыс уыдзысты сӕ дарддӕры куысты. Столкнулись с такой проблемой, что с паспортом Республики Южная Осетия на территорию Беларуси мы не можем заехать. Были ребята посильнее, но, к сожалению, у них не было российских паспортов, вот, их мы не смогли забрать. А так, да, ребят приглашали, собирали их, кто быстрее, кто сильнее, от них и отбирали команду. Как-то точно никогда там, то есть мы наравне, я же говорю, мы боролись с действующими чемпионами мира. Алан Захаров ма куыд банысан кодта, афтӕмӕй нӕ республикӕйы уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министрады ирвӕзынгӕнджытӕ рӕхджы хайад райсдзысты ӕндӕр ахӕм турнирты дӕр. Кокойты Анжела, Гуыззыттаты Сӕрмӕт, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». Знон Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры сценӕйыл ӕнтыстджынӕй уагъд ӕрцыд Хетӕгкаты Къостайы фыст уацмысмӕ гӕсгӕ Мариинаг театры цӕгатирыстойнаг филиалы артистты ӕвӕрд балет «Фатимӕ». Йӕ рӕстӕджы балетӕн музыкӕ ныффыста курдиатджын ӕмӕ зынгӕ композитор, Уӕрӕсейы Федерацийы паддзахадон премийы лауреат, аивӕдты сгуыхт архайӕг Плиты Жанна. Балетмӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм ӕмӕ уыд стыр ӕнтыст. Ныртӕккӕ сценӕмӕкӕсджытӕ зӕрдӕбынӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц балеты райдианмӕ ӕмӕ музыкалон мелодийы зӕлтӕм. Ӕхсызгон у балет Фатимӕйы равдыст, ардӕм кӕй ӕрӕмбырд кодта аивадуарзджыты. Балет Фатимӕ Хетӕгкаты Къостайы поэмӕмӕ гӕсгӕ сценӕйыл сӕвӕрдтой Мариинаг театры Дзӕуджыхъӕуы филиалы артисттӕ ӕмӕ йын ивгъуыд азы кӕрон премьерон равдыст уыд Цӕгат Ирыстоны. Знон та труппӕйы артисттӕ сӕ аивадӕй барухс кодтой нӕ аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ. Кӕлӕнгӕнӕг музыкӕйы зӕлтӕ хъуыстысты сценӕйӕ ӕмӕ арф хъардтой сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕм. Адӕмы зӕрдӕтӕм рӕзын кодтой ирд ӕмӕ ӕхцон ӕнкъарӕнтӕ. Балеты Фатимӕйы роль ӕнтыстджынӕй сыххӕст кодта Виолетта Магометханова. Банысан хъӕуы уый, ӕмӕ йын кӕй бантыст сӕйраг хъайтары миддуне райхалын, уымӕн йӕ уды ӕнкъарӕнтӕ равдисын. И не было ни разу у меня такого, что я себя чувствую спокойно, можно сказать, уверенно. Все равно присутствует какое-то волнение. Это нормально перед выходом волноваться, о чем-то думать, переживать. К роли подхожу очень ответственно и перечитываю книгу любого спектакля, пусть это будет даже Дориан Грей, портрет Дориана Грея, парфюмер у нас спектакль, вот даже Фатима, когда узнали, что ставится балет Фатима на музыку Жанны Плиевой, послушала эту музыку, она мне сама все сказала. Жанна Плиева дала такой толчок мне вжиться в эту роль. Балеты кӕлӕнгӕнӕг музыкӕ, сценӕйы рухс, декорацитӕ, артистты аив хъазт, сценӕмӕкӕсджыты тыхджын къухӕмдзӕгъд, ӕппӕт уыдон сарӕзтой ӕцӕг бӕрӕгбоны зӕрдӕйы уаг. Уыимӕ адӕмы сӕ сӕнттӕ ӕмӕ хъуыдыты ахастой Къостайы рагон рӕстӕджытӕм, нӕ ивгъуыд дугмӕ. Мариинаг театры Цӕгат Ирыстоны филиалы Фатимӕ равдыст байгом кодта гастролты райдиан Хуссар Ирыстоны. Сценӕмӕкӕсджытӕ банысан кодтой труппӕйы профессионалон хъазт. Равдыст уагъд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны культурӕйы министрадимӕ симкӕсты руаджы. Банысан хъӕуы уый, ӕмӕ ацы балет ӕрхъуыдыгӕнӕг кӕй уыд ӕмӕ йын йӕ рӕстӕджы музыкӕ кӕй ныффыста дзӕнӕты бадинаг зындгонд композитор Плиты Жанна. Музыка. И сегодня как бы все, все сошлось. И дирижеры, и балетмейстер, и великолепное исполнение группы танцоров. Ну, все, все воедино сошлось сегодня. Великий день сегодня для нас, для всех, для осетин, для Южной Осетии. Я сегодня счастлива. Къостайы ӕнӕмӕлгӕ поэмӕ ног хуызы ссардта фӕндаг нӕ аивадуарзджыты зӕрдӕтӕм ӕмӕ ацы хъуыддаджы раппӕлын аккаг сты йӕ сывӕрыныл чи бакуыста, уыдон се ппӕт дӕр. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди ппӕлын тыххӕй ӕнӕдзурын. Федтон балеттӕ, ну, дӕр тематыл кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕндӕр цыдӕртӕ, фӕлӕ Фатимӕ федтон фыццаг хатт. Мӕ Плиты Жаннӕйы музыкӕ мӕнӕуи хъуыстон, хъуыстон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ хӕттыты. Ӕз училище ахуыр кодтон, уый та директорӕй куыста, театральный ахуыр кодтон студияйы. Мӕ мӕм афтӕ касти, цыма йын йӕ музыкӕ не мбарын. Фӕлӕ абонӕй куы федтон кафтимӕ музыкӕ куы нӕ куы бахъуыд, уӕд у мӕн афтӕ зӕгъдзӕн шедевр. Равдысты кӕронбӕттӕны труппӕйы хайадисджытӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты Хуссар Ирыстоны аивӕдты сгуыхт кусӕджы кадджын нӕмттӕй. Балет Фатимӕ Хуссар Ирыстоны премьерон равдысты ирдӕмӕ арф тӕлмӕнтӕ ныууагъта нӕ аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ ӕмӕ театры артисттӕн кодтой тыхджын къухӕмдзӕгъд. Фыццаг хатт нӕм ис ахӕм постановкӕ, ӕмӕ алчидӕр тынг райгондӕй баззади. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын артисттӕн ӕмӕ чи сӕвӕрдта, уыдонӕн. Сӕ куыстӕн сын, мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, иуылдӕр тынг саргъ кодтой ӕмӕ сын Дарддӕр мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй ӕнтыстджын уой фидӕны дӕр. Рада, что у нас наконец состоялся балет на нашей сцене в театре. Рада, что это осетинский балет. Мне было очень интересно, потому что я считаю, что «Фатима» для балета очень сложная программа, очень, очень сложный сюжет. Мне было очень интересно, как со всем этим режиссер и балетмейстер справятся. Но я думаю, что они справились. Отдельно хочу сказать спасибо тем, кто оформляли сцену, потому что, когда открылись кулисы, мое первое слово было это возглас, даже не слово возглас, вау. Я была впечатлена, очень сильно впечатлил конец. Гайты Анна, Кошты Рауль, информацион рауагъд «Абон». Фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитет ӕмӕ культурӕйы министрады хъӕппӕрисӕй нӕ чысыл сценӕмӕкӕсджытӕн ӕвдыст цӕуынц мультфильмтӕ ирон ӕвзагыл. Мадӕлон ӕвзагыл мультфильмтӕ тынг цӕуынц сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ, уӕрӕхдӕр Чертхъоты Регинӕйы ӕрмӕджы. Мадӕлон ӕвзагыл кино ӕмӕ мультфильмтӕ. Киноконцертон зал Чермен-ы ӕвдисын райдыдтой кинонывтӕ ирон ӕвзагыл. Ныр нӕ сабитӕн къуыри ӕртӕ хатты дыццӕджы, цыппӕрӕм ӕмӕ сабаты фадат ис ардӕм ӕрбацӕуынӕн ӕмӕ сӕ уарзон кинотӕ ӕмӕ мультфильмты хъайтартӕм бакӕсынӕн. Концертный зал «Чермен» возобновил свою работу по показам кинолент и мультфильмов. Ранее это было невозможно, так как у Государственного киноконцертного зала «Чермен» не было проектора. Благодаря ЗАО «Телеком» и Казимиру Каджаеву они нам подарили проектор, благодаря чему мы можем систематически уже показывать мультфильмы для наших юных зрителей и киноленты для более взрослого поколения. Мультфильмтӕ ӕмӕ кинолентӕтӕ ӕвдыст цӕудзысты ирон ӕвзагыл, афтӕ ма сын нывӕзт ис, цӕмӕй ӕвдыст цӕуой дыккаг паддзахадон ӕвзагыл дӕр. Уыимӕ ныртӕккӕ куыст цӕуы киноконцертон зал Чермен-ӕн ног кинонывтӕ ӕмӕ мультфильмтӕ ратӕлмац кӕныныл ӕмӕ сӕ рӕхджы фендзысты нӕ чысыл киноуарзджытӕ. Мы показываем мультфильмы с переводом Гурама Карсанова, Роберта Кулумбегова, Ибрагима Джиоева, а также нам предоставляют мультфильмы с переводом студия «Зарваток», чем мы им благодарны. Они готовят нам премьеру на июнь месяц, ко Дню защиты детей, новый перевод мультфильма, так что впервые мы покажем это у нас в киноконцертном зале «Чермен». Киноконцертон зал Чермен ӕмӕ нӕ республикӕйы фӕсивӕдон политикӕйы фӕдыл комитет фӕнд кӕнынц тӕлмацы студи бакӕнын. Изначально мы свою работу начали с сотрудничеством с Комитетом по молодежной политике, спорту и туризму. Благодаря им первые показы мы организовали еще в ноябре месяце, потому что они нам предоставили свой проектор менее функциональный. И совместно с комитетом мы хотим проработать открытие студии дубляжа, чтобы мы на местном уровне, на нашем родном языке переводили наши мультфильмы и транслировали их уже в киноконцертном зале «Чермен». Сывӕллӕттӕ стыр ӕхцондзинад райсынц мадӕлон ӕвзагыл мультфильмтӕ ӕмӕ кинотӕм кӕсынӕй. Абон фыццаг хатт не рбацыдтӕн, бирӕ хатт ма ардӕм ӕрбакастӕн мультиктӕм, сказкӕтӕм дӕр бакастӕн. Иронау дӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр фӕсӕнчы ӕви уырыссагау? Иронау. Мультикмӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис фыццаг хатт нӕ бирӕ хатт сказкӕмӕ дӕр бакастӕн. Бузныг ирон ӕвзаджы тыххӕй сарӕзтад. Иу хатт йӕм ӕрбацыдтӕн мультик мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди уыцы мультфильм иронау тынг уыди. Хорз у. Афтӕ ма ӕввахс рӕстӕджы киноконцертон зал Чермен-ы ӕвдыст цӕудзысты Ленинграды блокадӕйы тыххӕй кинонывтӕ. Ацы фарсты фӕдыл ӕмгуыст кӕнынц Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрад ӕмӕ Россотрудничествойы минӕварадимӕ. Черкъоты Регина, Харебаты Арнольд, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 1 градус уазал, ӕхсӕвы та 4. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 2 градус уазал, ӕхсӕвы та 6. Къуайсайы хур боныгъӕд бонӕй 4 градус уазал, ӕхсӕвы та 7. Ленингоры районы ивгӕсӕст бонӕй 1 градус уазал, ӕхсӕвы та 3. Уардзӕн мит. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 0, ӕхсӕвы та 5 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.